Бу дьыллаахха ордук халаан уутуттан Орто Халыма улууһа эмсэҕэлээтэ. Улуус үрдүнэн алдьаныы кэһэниэ хоромньу бөртүлүөтүнэн тутуу материалын тиэйии өҥөтүн киллэрэн туран барыта 168 миллионтан тахса суумма ааҕылынна. Халыма улуустарга диэтэххэ социально значимый продовольственный товардар диибит. Ичи быйыл схемата Якутопторг обеспечивайдыр кини быйыл схематын улартан Сеймчаанынан аҕалла ичи бурдук хүрбөтүөт ыйга диэн обеспечениеларын схематын улартан аҕалла. Халыма өрүһүнэн аһы-үөлү тиэйии быйыл саҥа схеманан барда. Сеймчаан портан Магадаантан, Иркутскайтан, Новосибирскайтан, Владивостоктан олоххо тыын суолталаах ас бурдук тиэйилиннэ. Уларыы Халыма олохтоохторугар ас тиэйиитин икки ыйынан түргэтэттэ уонна транспорт ороскуоту уонтан тахса мөлүйүөнү экономиялаата. Продукты өттүнэн баар, продвижение өттүнэн барыта баар. Оттон туох зеленый рис иккитэ буолбу, икки зеленый рис кэлбитэ иккилии тонна. Уопсайа түөрт тонна буоллаҕа дии. Картошка, хаппыыста саамай үчүгэй диэн кирпиичэ биэрдэхтэрэ дии. Манна кирпич из советских времен не завозилось. Хоту улуустарга тиэрдиллиэхтээх таһаҕас былааннаммыт мөлүйүөн 256 тыһыынча тоннаҕа барыта тиэйилиннэ. Ол иһигэр кыһыҥҥы суолу оҥорор техника барда. Маны сэргэ саахал буолар түгэнигэр туһаныллыахтаах материал эмиэ болҕомтоттон тахсыбата. Биһи дизельное топливо Северный морской путинан кэлбитэ уже элбэхи буолла, 5 сылтан тахса буолла. Объемун эттэххэ примерно төрдүн тыһыынча тонна солярка кэлэр дизельное топливо. Эти в основном Колыма өрүскэ, Индигирка уонна Анабар өрүс. Кыстыкы үктэниигэ таас чох убаҕас оттук барыта миэстэтигэр тиийэн турар. Ил Дархан урааҕынан саппаас кэмин кыралаан улаатыннарыы киирдэ. Чуолаан оройуон киинигэр оттук сүөкэннэ. Быйыл номнуо Абый, Халыма оройуоннара онно хабылыннылар. Бу сылга халааҥҥа эмсэҕэлээбит арҕахтаах Сыбатай Андрюшкины бөһүөлэктэргэ сайыҥҥы кэмнэрэ халтай ааста. Манна былырыҥҥы хаар нуорматтан биэс төгүл халыҥ түһэн улахан хоромньуну таһаарбыта. Ол эрэн билигин олохтоохтор кэмигэр көмө оҥоһуллан кыстыкка тэҥҥэ үктэннилэр. Алена Сибир, Роберт Набиев, Вести.